Sè dimma'an rè, kana'? Ro nyaman apa rè? Hah? Satongghâl dâ' remma. Oh, Putri Sultan. Ini Putri Sultan, teman-teman. Bawa tiga pasang. Musik kena mulai. Juga, teman-teman. Ini Miyota. Kurang mundur sedikit, kurang mundur sedikit. Masya Allah. Engko' la waro la malam ngadâ' ghâllu, ngadâ' ghâllu cengkal. Gigir, Din. Hah? Gigir, Din. Mumpung menang, Din, gigir. Anu, Nom. Na'-kana' ngodâ mon èbâlâi anu, tèngghi. Cengkal. Bâlâi malam ngadâ' ghâllu rèyan cengkal. Gigir, Din, mumpung nemmo gigir. Ngale, ngale, ngale. Matana kan Raden mah bâ' sè mbâ' dâna. Lo ngale. Sola la ta' tao bâ' sè mbâ'. Ma' dâ' iyâ kana'. Ma' keras kana'. Ngakanan cè' tajam jârèya. Keras. Ngale kabbhi. Ngale kabbhi. Ta' bâdâ nong sandiwi la. Ah, iyâ, bâdâ remma maè. Tale tetet. Enten bâdâ anu tokol. Mon nebbhân yâ lèya. Kapalan marè. Ini ta', arè ta' tokol. Kapalan. Oh, kapalan, Nom. Kapalan. Langsung anu. Bola. Apa? Iyâ. Kemarin pas itu. Udin siapa, Rek? Jebakan, malu, kata. Coba, coba. Arep bu sè najo', mongko sè najo' he kok. Ya, biar diajak, Cong. Ajak oleh, ajak oleh sama rumah posang. Tadâ' bangun, no. Tambah tadâ' bangun. Nah, jhâ' tajâ' di sa'it taro. Saè kèya jhâ' tajâ', no. Lah, nyaman, ya. Iya, nyaman, jârèya. Apa? Berita raja dasar lo. Dong, marati mau catai kebok. Wah. Gigi malolo, jârèya. Di sampingnya, teman-teman. Untuk Putri Sultan. Mat, ke atas, Mat. Tong terosong dâ' remma. Sa, iyâ, Sa. Ini yang kecil. Artisnya masih anu. Wah, ya. Dhâddhi kerabân coba kena. Enjok ra. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampai buru tuli buru, sampai mingkir tuli mingkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.